Zoom gir. Zoom girdim. Tamam şuraya al. Oraya alıyorum. Bulanık göstermedi mi şimdi? Bulanık gösteriyor. Yazıları tam çekmiyor. Sen buna bak bakayım be. Kayıttan nasıl çıkıyor? Çık bakayım, tut şöyle tut. Ha, bu niye bana gösterebiliyor musun? Çık. Şuraya kadar. Bu hala kayıtta mı? Ha, bak şimdi bir de. Kayıtta mı şimdi? Rec yazıyor mu? Hayır kayıtta. Bas bir dakika dur. Gir baba gir kayda gir. Melih ne haber? Çok iyi ya. İyilik sağ ol. Teşekkür ederim. Beğendin mi? İyi beğendim çok. Sana neyi hatırlatıyor? Şu yazılar. Hatırlatıyor. Tek rakibim. Biraz aşağıda bakabilirsin. Canısı. İstediğim vermediler. Kahve kadar. Arka tarafta bir şey yazıyor mu? Aşkına Bursa'da. Aşıksan Bursa'da. Kameramansan bir kayda. Oo. Öbür tarafa bakayım. Baba sen de gelsene. O şimdi asker. Çok iyi ya. Bu ne abi? Ah CD. Efendim? Çok iyi ya. Seni araba yıkarken çekeceğiz. Baba bu hani Matik asarlar. sana ya matik. Tespih mesih bulamadık. Plaka nerede abi? Baba plaka yok bunda. Plaka yok. Kameramansan gir kayda. Bir dön abi dön. Abi canım. O şimdi asker yazıyor arkada. Senin Ben değilim abi. Allah size akıl fikir versin. Yani. Allah kolaylık versin. Bunu böyle ilk Hakikaten- görünce insan Aa. röportaj yapamaz değil mi? Daha önceden tabii yapamaz bir. İkincisi daha önceden görmüştüm. Evet hani ağır diyorlardı, taşıması zor diyorlardı falan ama bu kadar da bozacağını bilmiyordum adamı yani. Biraz ne dinlersin? Ne dinler arkadaş kameraman Ne olarak? dinliyordun? Batsın bu dünya. Baksın diye Müslüm Baba. Yakışır ya. Baba Başarılarınızı- nerede kurt? Komik Komik adam. Yani benim bize anlayışıma çok ters ama yine tebrik ediyoruz. İyi değil mi baba? Bu şekilde. Nazarlık. Yaşlılarına hitap ediyorsun. Bak oraya da bakabilirsin. Çık abi. Siz kayıtta mısınız? Tabii. Tabii. Olay o işte. Esas olay o. Siz oradan çekiyorsunuz. Bunu bir şey yapmıyor ki. Şaka o. Hadi kameraya Çık baba, çık. sallıyorum. Hadi baba salla. Sizi kameraya sallıyorum. Gizledik onu. Arkadaş pek gizlenmiş gibi değil ama. Murat merhaba. İstedim var mı? Azıcık ucundan istediysen. Azıcık ucundan mı? Evet azıcık ucundan istedik. Bazen... Aa merhabalar. Merhaba. Uyandı var. Şimdi azıcık ucundan istersen verirler ama sen hepsini istedin herhalde vermediler. Vermez tabii kim olsa vermez. Ya arkadaş Kahve kadar. çok güzel. Bu Öyle tam yan filan da baba. teçhizatlı kameraman Cevap cevap geldi geldi evet, ya bu işte. biraz da. Yeni Merhabalar. kaset satışları nasıl gidiyor? Valla yeni şimdi albüm hayırlısıyla önümüzdeki hafta tam olarak çıkacak. Şimdi prova CD'leri radyolara dağıtacağız inşallah. Yeni albüm bomba gibi geliyor. Yeni albümün adını biliyor musun? Hadi sen de Senden kudur. biliyorum. Hadi sen de kudur. Hadi sen de kudur diye bir yansır. Sana değil söylüyorum. Yani. Hadi sen de kudur adlı bir şarkıyla çıkıyorum. Tam yazlık bir şarkı. Sonra A1 yani klip çekilecek şarkımda bir öpücük kesmez bir Hiç böyle bir kamera karşısında konuştun mu bugüne kadar? Valla Cevat Kelle'nin kamerasıyla hiç konuşmamıştım ama güzel. Bu- Bana almıyor böyle. Bu yazılar, bu şeyler sence hangi mesleği anlatıyor sana? Valla minibüs şoförlerini hatırlatıyor bana. Direksiyonu falan böyle. Evet. Onları da çok seviyoruz. Onlara da sevgiler, saygılar gönderiyoruz. Onlar da bizim canımız, kanımız, kardeşlerimiz. Bütün dolmuş minibüs şoförlerini buradan öpüyorum. Sevgiler, saygılar gönderiyorum. Bu hafta onların haftası mı? Yok, Niye böyle öyle oldu? ya arkadaş özenmiş. Güzel, çok güzel. Süsleri Şu an kaçıncı viteste gidiyor? Dört. Ben de çok istiyorum. Avrupa menajeri. Allah razı olsun. Baba çok teşekkür Ben ederim. teşekkür ediyorum. Sağ ol. Ya biz öyle uğradık tamam mı? Şimdi olay ne biliyor musun?